Lamsogo, Twimwk channel ni video nai tongne ani takuktai bok songno angka taklai bisio angke raya khuplung moyalni raya soka kamini lukuni chokdiri brom gunang chikonda jamatia lukuno bainawi taklai chini jamatia hodarok 435 kipi bisi jamatia hoda Mwtai hai ekeba tinini salmari angke chini jamatia hodarok Baba Shivbari Mwtai bai tei ama haksar Mwtai no khunu layo. Angka takuktai bo song puila sang sini jamatia ni hodani besarok Baba Shivbari Mwtai no khunu laigranai boni ya golong ke ama haksar Mwtai no khunu lainai angka takuktai bo song tinini sini jamatia hoda Mwtai mani hai ka Mwtai khunu mani salong Zoton sini 19 dofani ti prasarok tei kubun dofani wansarok bu jamatia hoda bai baksan logera oi khunu phaibu nga tahuktai bok song oron nubai khana ani unklogo nadi zoton baba goriani hodani busarok boton oro okras akras rai khonai joton phailaibu oro sati satrai soglaibu joton salai jago sak ni hamari bagai nukhungni hamari bagai joton phaibu oro salai chongjabu nga tahuktai bok song oro tini sini oro Mwtai khunu phainai sini takhuk bukhuk rono song kok thaisa thainei Senglai bo kami ni borok tini borok ni nobide bolide botono tui sing oroni oro phainai Mwtai khunu phainai rong ni takhu bok song bai sing Koklam salanya nai toni rok hambai Baba
Bok sung Mwtai khunu phainai chini tako bok songroni thani kok thaisa thaini khanani bok kamini bo phai botrona sung sunglai te nobid de boli de borong tong botrona sunglai pilas kang hadi yong sini miro nin bum sayo Molina Jamatia. Bok kamini Tin goira. Engke tuma moyal klain ni Songgang moyal. Songga moyal engke tini sini Jamatia Hoda rok to muitamani sal hayade tei Mwtai khunumani sal oro bisi brum brum ni oma haike sini Jamatia Hoda rok khunui tong nu je bisi bo waisa waisa phaibi de tong Phaimi ya sabrang phaimi ya tak 3 bosor la phaile ke yang na tai bo sung masung lai nyai tini ni boli sa de tong boli de Nobit boli kure engke taklai bisi ongke sini Rayo khuiplung moyal ni rayo saka kami lukuni chogri borom rang sikonta Jamaten lukuna boi bainawi hoda muitang oro to tang ni hoda muicharu nai inke Mwtai pasa sai ni dera chai maya inke sabaro go phelimen ni le go basoi gon bu sai ken ni aye hoda ni hing thangjak ta hoda ni hing thangjak bo podot to bon samalia ui bon sing sunglai nyai engke bisi brum brum jeng bosor brum brum nang sung Mwtai ataino khunui tong khenir ni nukhungo busuk jratei hamarima maui tong dondo to sakri khe tong botrono kihe sai khana gadi Mwtai khunui tong ba hamari rogus jratei mai tong bon samalia ka bon sarasti nang se busuk jratei ni nukhak sang tong ami ba charang liya ne dondo sakri khe nukhung ro tong Mwtai ni donda do sabak kage khokwa an bu sarang bangu engke yang khanlai begala yang yong ki han hagardi ni bung dambo Cinta Devi Jamatia. Cinta Devi Jamatia angke yang tongklo te rang interview namani bai to sai thangka hoda ni tuma hingja phubu sai rong sema hoda tuma mo hingja Alinde. ini bisa Kormi dol ni secretary president petang age tang thangja thejal ha ba. angke tuma bung bo Sorolal Jamatia. Sorol Jamatia Horolal Jamatia na get do tei be koklam salaini hama salaiman liya lain yang soja gei tonggoi ta tei bo song sung tei bo tong khosini takho buko bai sung koklam salai pinai roi line to line ke thangi tong yang dar na de yang pulas kang dani sini mungrok de Ani sini mungkin ang seswa parani. Bo moyal khobja khum bo Ani moyal ni mungkin songgang moyal. angke ni sini mungkai sa Ani sini mungkin ihi tak tan sasini ba seswa parani. Angke ani bo mungkin kornon real Jamatia. Ang emne ke city khai tongka. angke tini sini Jamatia Hoda rok to rayo khuiplung moyal ni rayo sa kami bo lukuni chogdi sikonda Jamatia no bainawi 435 kipi Jamatia Hoda rok muitang laibo angke oro nung Mwtai pasa sai ni dera Ang to tabo oro doro songke bekawai kakai matongo Mwtai posa sai nyai akhini kakai matongta. Tak oro momone poja pai thang langke. angke bisi brum brum to sini Jamatia Hoda to mabari sibari bo bisi waisa Mwtai khunui tong nung bo sabrung de phai tong Ang bos saburung ko phai me ya hai phono je somoi ma phro no ang phai jao ta tini sabaro payment ni ang tini sai chung phai jao angke ni boli rok de tong nobit de ang to taklai to bole kere nobit posa par nai ta angke sung bisi brum brum no Mwtai atanyo khunulai tongo angke ni nukhungo hamari busuk jratoi nukjagoi tong Mwtai khunugoi tong mani bipot apot kri ke busuk jratoi Mwtai katere tong Mwtai no khonoi tongoi ba hamari to oboshoi mawo hai phono
Mwtai hamari no ba nugyata mane bahaya hamari ba sijak yakhe ngui tongo ke doro songui tongo obosoi no mau haisi dongke hambai darnang ke tai besung oro Mwtai khunu phainai takuk bukuk song sei besung oro boroni bekhani ko bo kamini bo moyalni boroni boli de tong nobi de tong sung kisa silainai engke pulas kan dara nin bung sagra de Ani bumong ke bo Jitan Jamatia bo kamini an to bo apa ni para ketal ni moyal khobja kamu omo to apa sih na pitra moyal de pitra moyal na engke dara tini nini boli de sartong ani apa ya no bicara ni apa ya nobi engke tini nirok sabarawai phaiben ni iko ani apa tong behei tong besar tong berajung so ani boy sang dong mai family kaisa ta engke dara kaisa dara neng orto para ketal bele kila para ketal engke to nirok to para ganda engke to hoda mui taklai tawu baina wui rayo saka kami nong ke nor Mwtai pasani de ang dor tong ya an anok dor si ang dor service khai tong ang dor obos tong bor bos te do out los tong ang to aku telas tong i ko ro om numbang tini hoda mui tanam tama service khai tong dara ang dor apa apa tipra police do hambai ke tabok suti nai phayu nge suti ya hai obor buru wawi te sat ob bekai tang na hita do hambai dara bai salai mani bangai da ko do tai besung selanai do Twimwk channel ke bani mung sagra de Budolaki budolok bo kamini angkai borkat halni borok thalni engke mungke ani mun budolaki de borma engke जों मालायखा चिनि जमातेया हदा मैतामानि सालो चिनि देबरमा बसंनि बुखुक बाय मालायखा बबाय जों ककलाम सालायनाय इंखे चिनि जमातेया हदा तो बाय बिसियो वाइसा के बाबा शिव तिरपारि आमा हाकसार मताइनो खुनुवो आफोर नों जमातेया हदा मैता थानि मताइ खुनु थानिवो नों बिसि ब्रोम दे जमातेया हदा बाय बाक्सा लगरै मताइ खुनुफा आंटिनो प्रथम बसरा ताबुंग पुलिया मानजा फैदा taklai bisio sin jomate hoda asuk bisi bistai tab tini sin far tini far saida nge bahai ma tongkha tini hoda ro boro gobang manu ke diprasar ro gobang manu jakang hai bilain bekha serange ma tongkha ta nge tini nung siude bai oro to sini ni salo sini jomate ani hoda ni besa nung sini diprasa nung osai baro nung siude he ang sia tini ke wansaro puja ro krui tini ni salong ke sini jomate hodarok salsa osai oro barwa sini borok nung tinti prasana mono khanawi hene nanya ne ma ha ke ge bo ha ke khanawi busaga rang puja to belai kombai ning jung matanya khonoi thang tini salo amana bekhara tong thok jakang mane nugui aram nang jakata engke nung sabaro phamen ni angani monai songbai hayan ma songbai hayu monai songbai phamen ni engke pro tini ni first time tini first time na hai ma tong wang bor ma sungai ja engke sini tini ni salo to baba sipti ra ama hakasar matanyo kaini khonai ke tini nu te ma ama hakasar sa matai khonnya arab khulum nya do hambai engke bai bisalai wi tei bo sunglai phenai bekhani kok bo kamini bo moyalni borongni boli tatang nobi tang sei sini jomate na hoda ni mui posa sai ni botrono sung takuk tei bohok sung salainai nir naisik tang de ani Twimwk channel ni bising tei nirna ang mangpli phunuk nai engka takuk tei bohok song nirok nai tang de tei bo lain kolok tabo bu paya kho oro baba shiv tiprari mataino sini jomate ne hodarok matai khonumani yagulo engke tei bo sini ama hakasar hayaka mata bade thangi sini jomate ne hodani besaro khonoi phinai tei sungno jomate hoda bai baksano tei kubun dofar logeroi tini matai khonu phaibe engka takuk tei bohok song pila sang tak baini bung tambo sondana jamate bo kamini hodrai kamini ke tamoyal khobja kamo khama moya ha khama moyal engke sini jomate hoda to bisi brum matai Shivbari mabari wa thangui matai khono engke nung bisi brum de khono phaiba maje mode phayu bisa pore akung rakhe phaita bisa pore engke tini ni boli de nobi de boli kere nobi engke bai
bisi brum brum जों sini matai atayno khunlawi tongo onkhe nini nukhungo hamari rok busuk jatoi nukjagui tong bondo to sakri ke ফল মাউই ফাই তং তা matai ni phol mai tawle tabo jar na মাউই তং Hey baraya mung sadi mung sadana
Tujuan sentra Shivbari Academy headquarter di Sudan Lok Sapaya berkerana kisah kalau yang dana jatuh joro tidak hal dari kita hal dari perusahaan hal dari tabiat phainai kira ni. Oh, tu kau sana bayi do. Mandaran ni. Oh, jadi sampai sore besok kami ya besok. Besok ya besok. Besok ya sore ya. Dodi.